Wie die hoop ik wol. Omrop. Ik haal hem wel even weg. Haal ik hem met de auto uit zitten? Nee, de kofferbak is. Maar de kofferbak is. De plakken en die staat er dan onder nummer. Zij is er altijd even op even. Dan krijgen we een schorrel en dat wordt echt niet genoemd dat het verschrikkelijk moeilijk om daar de door te krijgen. Dat is Oh, Linke, maar net al te dicht. Als je doet wel even bij de jury en gelukkig de niet problemen maar dat het van een beetje zo hut is, want wij kunnen net eerder werken op het terrein als die oren ik kleer binnen, want oors verslaan wij er in. En ze zul je maar wat nice, dat maakt eerst even wennen. Maar we hopen dat het in dat een van de media zullen wennen hier. Dus we gaan even de tempo een beetje langzaam. Want dit is Knuttenburg en die voert naar de laatste regionen. En dan willen wij graag straks nummer in de baasje. En dat is dan voor de tweede keer. Ja, die komen eraf. Maar als het aanzien echt begint, dan krijgen wij als eerst in de baan Dijkstra. En als je nou weet dat het voor beide de eerste keer is, dan is het al een hele knappe prestatie. Want bij de tweede keer te slagen warm heeft, dat betekent dat ik die tweede peel hoe het stutsen is. En de vierde geeft ik omheen. Dus snelle rode vlaggen, dat betekent dat ze alle punten in deze ronde bij elkaar schrappelen gaan. En het is een heel goed begin, want ik deze combinaties die vinden in slagen om alle punten bij elkaar te zetten. Weer van niets te doen. En ik zei hadden een zetbandige voor de kaart. Goed. Dan nummer 13, het is wat een raar nummer, maar daar jou tegen bijna niks aan, van Jislum. Die roept mij stekster Goortkewijna. En ik zei haar vroeger start de klas. De tweede is goed. De eerste is goed. Naar nummer 18. Stiefing van Suwaard. Spekster W. Stiefing. Binnen de Poel Ringrieders. Met de staat naar achteren. En dat zijn Sabina en nummer 2. Meedoen en ze zijn in de moeder ook alles in de vriezen vallen. Had ik net gezegd, voor hier de eerste prijs, maar kind even wijzen. De eerste wordt goed, de tweede wordt sekster Aaltje de Eck. De tweede wordt ik heel goed. Nou, mijn best op die deur, ja, daar is er weer een vlag en dat alle punten weer bij elkaar staan. De tweede, daar geeft ik een slag omheen. En Marion en de jongste dochter sit achteryn. De earste giet poerbêst, de twadde dat is wat minder. Hy set it no sjen, dat it helpt dan net. De tredde die thuis. Foar Hanny is dit de twadde kear. En se binne ek wolris yn de prizen fallen. De earste giet net goed, Doede. Twadde giet poerbêst. De tredde is, de heger tempo. Prima. En de fjirde giet ek omheech. Goed zo. En dan sjen wat se fan 'e middei dogge. Ien is goed. Twa net, mar sa in heger tempo. Prima, Jan. Dat is goed, dit hoecht net yn galop. En de lêste. Dan nûmer 18, Schievink fan Suwâld mei Sexter W. Schievink. Se hawwe faker meidien as trije kear, mar noch gjin prizen oant no ta. Mar der kin hjoed feroaring yn komme. Dan moat it wol oars gean. Dan nûmer 19, Bauke Nijndertsma mei Sijke. Hjir stiet dat it foar Bauke de twadde kear is en foar Sijke de earste kear. Dat echt betoest binne se noch net, mar de earste dy stekt wol goed. En de twadde, dat is ek sa mar even. De tredde flagge giet ek omheech, dus lit mar goed kijken. En de lêste, jawol, alle punten lizze der oan de del tusken. De earste, dêr giet de flagge omheech. Se hawwe op de geitekeuring wol prizen wûn, mar mei it ringstekken noch net. Mar der kin hjoed feroaring yn komme. Allebei no, Rutger, no. Dat giet goed, Hieke. De tredde giet goed. En we jaan de lêste keurich. Nûmer 21, Joop Speelman. Oh, de starter dy lústert net goed. Nûmer 22, Albert Boering mei Hanny. De earste is goed. De twadde is goed. 20, Wiebe Venema fan Suwâld. De earste is fout, helaas. Stekster frou Grypstra, de twadde misse we. Normaal brûkt foar de fokkerij en foar rûnritten. No wit ik net oft dat betaalde rûnritten binne of dat se dat samar even foar de lol dogge. Mar it giet mar goed. Goed zo, Harmke. Bytsje hurder is net slim. Set him op, Sita. Ja, de twadde giet goed. En Se hawwe in moaie glaslandauer foar it twaspan. De earste wie goed, twadde net. Tredde die falt. Twadde, dy pakt se net. Ik sil der even. De tredde, al wie it niks. Trije falt ek. En de lêste rit hearre we ek fallen. Dan nûmer 23. Arend en Hanny Boering fan Burdaard. Ferwachte. We binne alwer los, minsken oan de kant, want wy geane no los nei de lêste en beslissende ronde. Schalk. Het is een Jussendochter. En privaten op Memles. De eerste, je goed. De tweede is prima. Goede had ik van begin wel meedien. Had ik alles een publieksprijs doen. Eerste die goed. Tweede net. En het met zijn hand. Tweede net. En wat dat wil je zeggen. De eerste, de gaat een, ja, de vlag gaat omheen, dat betekent dat het doorgegaan is. De eerste, nee, mis met jammer genoeg. De tweede gaat goed. En de laatste, goed zo. De eerste, die misleert. De tweede, die valt weg. De laatste tweede gaat goed. Tweede, het vliegt hier als fjouwers van mij hier, maar het ringstekken is te wel. Dus dat ken ik dan. Nummer 19. Bouke Meindertsma met vrouw Seike. Daar Bouke moet in. De tweede bij het maar even door. Bosma bij de ponies bij 5 uur. Eerste gang net goed. Tweede gaat goed. En Lucas die werd er helemaal enthousiast. Ik weet net als een vakantie nodig die komt naar toe maar. De tweede gaat goed. We zetten de lat maar in brand en de laatste valt. Een 5 en een 6 uur hebben voor een boekendochter en een boekendochter. En ze begonnen net alleen nog maar aan ringstekken, maar ze binnen ik hele betoefde dressuurrieders. Jammer, de tweede valt. Daar ried ik mijn provinciale menwedstrijden in de klasse M. En je kent hem regelmatig in de krant zien, want hij valt wel gouden. En de laatste nog. Nee, een ring. Keurig. De tweede, als het riksam erom en als het zat terug is, dan kan het wel een Mensen moeten rusten nog net inleveren, die gaan nog heel even de tijd om het hier in te doen. Net lang meer, want de jury is hartstikke met het berekenen van de punten en dan pakken ze de dozen van de publieksprijs. Sing it, boy. Oh. Publieksprijs. Ja, de publieksprijs. Dan krijgen we combinatie nummer 20. Succesvol Mulder. Want ze hebben de puntenprijs bij het instekken en zij krijgen ek de publieksprijs. Oh, wacht even. Ja, Nederland. Wedstrijd nummer 20. Die krijgt de publieksprijs. Ja, de publieksprijs. Dan krijgen we combinatie nummer 20. Succesvol Mulder. Want ze hebben de puntenprijs bij het instekken en zij krijgen ek de publieksprijs. Deze prijs. En dan hebben wij nog een prijs te gaan en dat weer de prijs bij de vaardigheid. Wij hebben net toevallig gestoeld, maar daar had een bekend bestuurder ook geweest, dus die had dat helemaal goed bestuurd. En degene die verder in aanmerking komt, dat is Skipping. Die heeft de vaardigheidsprijs van de Mediawoon. Daarachteraan weer de prijs bij Sita Friesinga. En die zei, ik neem mijn paardenzetels ik even mee. En hij had gelijk, want hij had mooie paardenzetels. Of net? Ja, bon! Je bent de leukste kamer! Nee, hartgend! Een beker! Buiten van Touwen. Ja, dat je ook terug. Hij had van de media de vuur om weer te stekken, maar hij heeft nog een hond, want het werk klopt. Maar de prijs neemt de bloemen en de staander in ontvangst. Zijn er nog iets het beste de eerste keer? Oh, nog een schilderen. Nummer 8, Hans. Blommen en Staander. Nummertjes en pistooltjes die kunnen inleverd worden bij de starters. Vierjarige Minke. En dat is een meisje van Boeder. Teksten hier Anne Veenstra.